Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada lecturer kami yaitu Dr. Syarima. Saya dari grup Dorong Muhammad Alwi Ekwa bersama dengan Khairuluddin Hasan bersama dengan Muhammad Nur Effendi. Oke, kami dari grup berempat. Oke, terima kasih karena memberi saya peluang untuk membuat presentation ini. Oke, for me the task given to me is from introductions. Okay. First of all, we have chosen two articles. First article is a study of causes of stress and management among youth. And the second article is the impact of social media on student academic. Okay, on the first article that we chose, a study of causes of stress and management among youth, there's several things that anything can happen that causes orang muda menjadi stres. Oke, orang muda menjadi stres. Maksudnya macam golongan-golongan kami yang muda-muda yang masih belajar, yang masih bekerja, yang ada bekerja, ada juga yang belajar lah. Ya, ada beberapa faktor yang menyebabkan dia seorang remaja nih boleh menjadi stres. Oke. Tapi yang saya tulis di sini cuma satu saja di slide ini. Jadi dia tulis sini expected to be elite in the society. Maksudnya dia ada tekanan di situlah. Maksudnya semua mengharapkan dia. Dari ibu bapanya, dari rekan-rekannya, dia harapkan orang muda nih perspektifnya macam orang muda nih, dia nih orang muda jadi dia boleh bekerja yang tahap dewa. Sebenarnya dia nak mampu. Sebab itulah dia salah satu boleh menyebabkan dia jadi stres lah. Oke. Untuk artikel yang pertama nih, dia menggunakan untuk kajian study case nih, dia menggunakan questionnaire. Okey, dia menggunakan kaedah questionnaire iaitu menanyakan soalan. Soalan berbentuk kertas. Di situlah soalan-soalan yang dia kajian di situlah. Yang dia dalam kertas soalan tu dia terbahagi kepada 3 section lah. Dan itu section pertama dalam questionnaire itu adalah symptom of stress. Dia tanya pasal simptom-simptom stres, apa yang diorang pernah hadapi di stres tu dalam questionnaire, yang itu di section pertama lah. Okey, di section kedua pula adalah stressor. Apa penyebab dia boleh jadi stres? Okey, di section ketiga pula adalah strategy used by youth. Okey, di strategi ketiga, di section ketiga ni adalah apa golongan muda ni guna untuk mengatasi stres yang diorang hadapi sekarang ini. Okey, itu artikel pertama lah. Untuk artikel introduction untuk artikel kedua adalah tajuk artikel kedua adalah impact of social media on student academic lah. Maksud dia di sini social media apa impact kepada seorang pelajar tu dia waktu dia menggunakan social media lah sebagai bahan rujukannya. Okey, using for study. Using for study. Pertama, dia ada menggunakan sosial media ni untuk belajar. Ada setengah-setengah yang menggunakan grup WhatsApp untuk tanda tanya, ada yang menggunakan grup WhatsApp juga, ada yang menggunakan internet untuk mendapatkan kajian-kajian tertentu. Okey, kaedah yang digunakan untuk membuat kajian ini ada 3. Mungkin untuk artikel kedua ni, kaedah untuk kajian yang digunakan adalah 3. Okey, yang pertama adalah questionnaire, sama macam artikel tadi. Perbezaannya adalah yang kedua dan ketiganya. Yang keduanya adalah observation, pemerhatian. Dorang perhatikan ni pelajar macam mana, apa dorang buat gunakan sosial media ni. Okey, yang ketiga adalah survey lah. Survey maksudnya dorang lawat tempat tu. Dorang pergi sebuah tempat yang ramai pelajar dan dorang tengok apa dorang kelakuan dorang time menggunakan sosial media tu. Okey. Dengan 3 kaedah ini dorang boleh mendapatkan supply research with data about attitude, feelings, belief and envision behavior. Okey, dorang akan bekalkan 3 data lah kepada research ini, iaitu sikap dorang, perasaan dorang, apa yang dorang percaya, apa yang dorang boleh dapat dalam sosial media tu, dan envision behavior lah, apa perangai dorang time buat benda tu, time dorang kaji benda tu. Okey, itu saja untuk introduction. Terima kasih. Okay, Assalamualaikum. My name is Muhammad Khairul bin Hasan. Today I want to continue that presentation. My part is difference. Okay.
we have two different article journal between method and technique, but the two journal use questionnaire to find out and ways to solve the problem. The article A, the impact of social media on study, academic performance, and article B, a student of causes of stress and stress management among young. Maksudnya kami ada dua artikel, artikel yang berbeza, cuma dia perbezaannya antara kaedah dengan teknik. Dia menggunakan questionnaire untuk mengeluarkan atau menyelesaikan segala masalah yang mereka hadapi. Oke, masuk ke teknik. Teknik A, the technique A use article is a random sampling technique in this research to department of school involved. Maksudnya teknik ini dia menggunakan persimpulan rawak. Maksudnya dia pilih secara rawak antara dua sekolah lah, baru dorang kumpul dan membuat kesimpulan antara dua. Yang kedua tu teknik B, is directly or turn. Questionnaire is designed with the three section. One part highlight the symptom of stress, second part highlight the stressor, and the third section highlight coping strategy used by young. Maksudnya dia artikel B ni dia secara langsung atau berganti. Lepas tu soal selidik yang dia rancang ke 3 bahagian. Satu bahagian ni dia tekankan gejala tekanan. Yang kedua tekankan dengan tekanan. Dan ketiga tekankan strategi untuk mengatasi yang digunakan oleh remaja lah. Kalau tekanan ni macam tekanan, dia ada sebab dan gejala apa dan macam mana untuk cara mengatasi. Gejala tekanan dan tekanan yang highlight the symptom of strategy, highlight symptom of stress and highlight the part of stress, iaitu lain sikit. Dia yang symptom strategi tu gejala dan satu tu tekanan. Gejala kenapa dorang jadi tekanan up, yang satu pula tu tekanan kenapa boleh dorang tekanan, begitu. Okay, the last part is method. Method A uses the quantitative method is chosen for the research data was collected using primary data set track the distribution of questionnaire. Maksudnya kaedah yang dia gunakan, kaedah kuantitatif yang dipilih untuk menyelidikkan data dikumpul menggunakan kumpulan data primary melalui penyebaran soal selidik. Ini dorang kumpul borang soal selidik tu, lepas tu dorang buat situ kesimpulan macam mana dorang boleh mendapatkan atau menyelesaikan salah satu masalah lah yang dorang hadapi. Dorang mengedar soal selidik tu kepada semua student, 120 student ya silap saya itu. Yang 120 student setiap sekolah, sebab dorang menggunakan 2 college. Lepas tu artikel B use several method to gather information to make a student among them a secondary data sources through the internet, magazine, journal, book and other. Part B dia menggunakan beberapa kaedah yang lain lagi untuk mengumpulkan maklumat. Antara kajian dorang yang maklumat dorang ambil melalui internet, majalah, jurnal, buku, dorang semua kumpul
Lepas tu dorang buat kesimpulan lah juga, macam sama je artikel A tu, cuma kaedah yang dorang gunakan lain. Dorang melalui internet, majalah, jurnal, buku. Masa artikel A dorang mengumpulkan secara rawak, dorang bagi kepada orang dan kumpul. Begitulah. That's all for me. Thank you. Okay, the next article is a study of cause of stress and management among youth. Okay, di sini ini pengkaji telah mengkaji tentang pengurusan masalah ataupun stres yang dihadapi oleh pelajar, terutamanya kepada pelajar-pelajar university maupun diploma. Okey. Antara masalah yang mereka hadapi seperti masalah persekitaran sosial. Contohnya ada seorang pelajar yang akan depresi kerana kurangnya bergaul dan bersosial kepada rakan-rakan yang ada bersama dia. Di situ dia akan menyebabkan depresi kerana bersendirian ataupun dengan pergaduan dengan kawan. Yang pergaduan dengan kawan ini juga merupakan salah satu masalah yang akan timbul apabila sudah berada di college macam diploma begitu, university, selalunya begitulah. So di sini nih ianya akan lebih mempengaruhi seorang itu kepada yang lebih mendalam lagi. Contohnya bahaya kepada mereka ingin membunuh diri. Kadang mereka terlalu depresi dengan keadaan itu, mereka ingin bunuh diri mereka sendiri. Dan seterusnya tentang pembelajaran mereka di college tersebut. Contohnya pembelajaran mereka semakin hari maupun semakin bulan selalunya akan menaik, tapi sekiranya semakin menurun, itu juga boleh menyebabkan mereka tekanan tentang pembelajaran mereka. Mereka akan rasa diri mereka ini macam tidak berguna untuk belajar. So dari situ mereka akan buat perkara-perkara yang membahayakan diri, seperti yang di poin pertama tadi itu, macam berkawan bukan. Di poin ini juga mereka akan rasa macam ingin bunuh diri, ataupun yang selalunya case terjadi di Malaysia, mereka akan memakan pil, makan pil dengan berlebihan sehingga kan boleh menyebabkan mereka mati. Dan di sini nih pengkaji yang telah mengkaji artikel ini bahwa lebih banyak kes-kes tekanan dan masalah yang dihadapi oleh pelajar berbanding dengan orang-orang awam. So itu saja, sampai situ saja part yang saya akan bentangkan, and the next present akan dibentangkan oleh Muhammad Fendi. Terima kasih. Okay. Assalamualaikum, my name is Muhammad Fendi. I will present my part of conclusion. Oke, sebagai kesimpulannya, artikel ini dapat disimpulkan bahwa dari hasil kajian, hasil ini jelas menunjukkan bahwa remaja pada masa kini mengalami tekanan hidup yang sangat tinggi. Oke, gejala yang dikenal pasti melalui artikel ini adalah seperti kurang makan, kemurunan, dan sakit kepala. Lebih banyak berlaku khususnya dalam kalangan pelajar. Oke, didapati juga antara semua faktor penyebab utama tekanan di kalangan remaja adalah tekanan hubungan, tekanan keuangan, dan psikologi. Hal ini karena mereka ingin mengekalkan penggunaan media sosial dan mereka meningkatkan jaringan dan penggunaan teknologi. Tekanan seterusnya yang mereka alami adalah berkaitan dengan kerja. Mereka takut akan peluang pekerjaan dan bagaimana mereka bertahan dalam persekitaran yang kompetitif. Oke, responden mudah dapat mengenal pasti beberapa strategi untuk mengatasi tekanan tersebut. Tekanan tersebut seperti cukup tidur, keluar bersama rakan, dan menjalankan konseling. Oke, juga didapati bahwa disebabkan oleh peningkatan media sosial
generasi muda menjadi mementingkan diri sendiri dan hanya berhubung dengan teknologi di media sosial, dan hal tersebut jelas mengurangkan pergerakan fisikal badan dan tidak menghabiskan masa dengan saudara mara dan rakan-rakan. Oke. Hal tersebut jelas menimbulkan tekanan dan menyebabkan peningkatan terhadap case kemurungan dan bunuh diri. Dari keseluruhan artikel ini adalah dicadangkan kepada anak muda yang membuat objektif dirancang secara sistematik dan menggunakan teknologi seperti media sosial secara terbatas dan lebih banyak meluangkan masa dengan orang dan keluarga yang disayangi. Oke.